Congresso, unda cu focus principal ta pa duna tur e professionals na Aruba y den Caribe informacion necesario di aspecto fisico y general pa nos adulto mayor. E importancia di esaki ta pa trece concientisacion eigenlijk di sa con pa traha cu adulto mayor. Caribbean Active Aging tin como obhetivo concientisa y eigenlijk prepara Aruba y Caribe riba e poblacion cu ta enveheciendo y tambe e retonan cu esaki ta bin cune si nos no haci algo awor aki. Tambe nos tin como meta aumenta e habilidad di nos adulto mayor pa keda activo, saludabel y biba independiente den nos comunidad. Caribbean Active Aging Congress aki lo tuma luga dia 1 y 2 di october, unda cu dia 1 di october ta un dia special, pasobra mundialmente, dia 1 di october nos ta celebra Dia Mundial di Adulto Mayor. E tema di e aña aki ta resiliencia y contribucion di nos adulto mayor femenino. Tur aña United Nations tin un tema y manera mi a bisa, e tema di aña aki ta resiliencia y contribucion di nos adulto mayor femenino. Door cu nan semper di un of otro manera sa di sali diferente, sa di por sali diferente problemanan cu bo ta bin cune. Dus nan sa con pa por soluciona esaki di un manera cu nan resiliencia y nan fortalesa. Nos kier focus, si nos kier focus eigenlijk den calidad di bida di nos adulto mayor, ta importante cu nos mester duna nan e herramienta necesario pa nan por traha riba nan mes calidad di bida. Pero e pregunta cu nos tur ta hasi: nos ta cla pa bira adulto mayor di un manera saludabel? Pa e pregunta aki, CAC 2 ta bin cu diferente focus y especialmente pa enfoca tanto hoben como grandi con por prepara bo mes awor aki pa ora di edad di adulto mayor bo por biba e calidad di bida cu lo bo mester tin. CAC 2 tambe tin 7 orador local y 4 internacional, unda cu nos lo bay papia di diferente aspectonan, tanto diagnosticonan incurabel, con ta deal cu esaki y kico ta locual cu bo por hasi riba dje. Tambe nos lo bay amplia riba aspecto fisico, envehecimento, riba bo aspecto social, prome y despues di bo pensioen. Tambe nos lo bay papia riba alternativanan di vivienda y cuido pa cas. Y tambe con e situacion ta na Aruba actualmente di envehecimento y kico esaki kiermen pa Aruba. Tambe nos lo bay tin un panel di adulto mayor, cu unda cu nos ta bay focus e adulto mayor activo cu tin na Aruba y na e bunita edad di 80 plus, kico nan ta haciendo pa ta activo y contribui den nos sociedad. Caribe Active Aging lo bay tuma luga dia 1 y 2 di october, unda cu dia 1 lo tuma luga na Crystal Theater, e ta bay ta di 7 pa 9, y dia 2 di october e ta bay ta na Renaissance, unda cu e ta bay ta di 8 pa 4. Ambos dia nos lo bay provide cuminda y bebida pa participantenan y a la vez e participantenan lo ricibi full un goodie bag e prome dia di congreso, unda cu nan lo haya tur informacion durante e 2 dianan di participacion. Tambe esnan cu participa tanto dia 1 como dia 2 lo ricibi un certificado digital unda cu lo bisa cu bo a participa y bo a haya informacion necesario pa esaki.